Tak cawa abiro kikome miti ceng ajoli tutwal ka winyo lok angeya ma tye ka kato i acel not acel Radio Al-Queda ki an Otangalo tin ninde 25 me dwe me apar wiye aryo mwaka alip 20 ki 21. Meya me Gulu City otyeko nongo akciden i ninde 25 me dwe me apar aryo ma lubbe ki onongo amera amera me Karama. Lamego mo ma tye ka mito cungo macalo division meya i Gulu City kityeko ryemone ki i kare ma en ocito ka penyo tam pa lwak pi kwanyo cwar lakancila mo ma dako. Mego Betty Aol Ochan kacel ki Honourable Ojara Mapenduzi gutyeko launching cup ma kilwongo ni Mego Betty Aol Ochan Cup. Lok angeya tye ka bino kore ki kore. Honourable Alfred Okwong ma cung pi lwak me Gulu City otyeko nongo accident i yo Purongo kun oreto woko mutoka pa gamente libwam i yo nge en bil lareke madwong adada i nino me Karama. Cabit ma pe okato madwong, Honourable Mabeno kineno ni cwinye tye ka cwer tutwal dok bene stress omako en matek adada ni laa bene onongo tye i kome ma a ki bot labiacara mo ma en ogamo centene ocamo ci kun dong pe omine gin ma en mito ma kiboro ni Okello Lawrence otyeko nongo accident kun kombeddi en tye i ot yat ma kilwongo ni Victory ma tye i Gulu City. Lakancila mo ma dako ma nyinge pe kituco kityeko ryemone atir ki i nyim lwak i kare ma en ocito ka bito kwir ki cwar lakancila mo ma gubedo en okwanyo dong tye ka bedo calo draivane ma en ocito ka bito kwir i bor adwol ma kilwongo ni Tegwanna. Dako man ma dong nongo ngene ki nying me Otangalo-ni kombeddi dong kingeyo bene ni ongiyo mere ki poro cogo bol kwir keken-ni lwak otyeko cayo wiye matek adada kun en tye ka waco ni mito bino ka kwanyo meya Otim Geoffrey ki i kom. Honourable Ojara Mapenduzi kacel ki Mego Betty Aol Ochan gutyeko launching cup ma kilwongo ni Mego Betty Aol Ochan Cup ki bar Prison Team kun guro kwede wi bulu mapat pat me i Gulu City Olo. Lutela aryo man ma lwak oketo gen i komgi matek dok bene gin pe kemme mere ki lok me mato kongo ki lake i kin gangi lwak otyeko borogi matek adada i Gulu City Team nino nywal ma mega nino 25 atamo ni akelliwu news libwam tutwalle i kom city mayor. Happy birthday to me.